Gleich direkt neinlonne. Zwo schaffe mer net von denne. Verdammt nochmal. Lass dich hier nicht mehr blicken! So, kann sich der net schleiche? So. Den lästigen Hund sin mer los. Jetzt müsse mer mal die Templer da niedermache. Da wär jetzt nur der eine. Oh. Tja, das zieht sich noch e bissel. Wo is er? Er kommt. Tja, die treffen aber immer. Egal wie man hinhaut. Tja. War das alles? Warum brennt er net ab? Aha. So kleine Bugs. Durchaus helfe. So, wenn er grad noch umfallen darf. So, das werden wir jetzt erst mit dem Schwert noch schaffen. Oder nik? Schaffen mer nik. Tja, für was werren wir die Rüstung haben? Tja, gibt's denn da was? Stirb! Der tot, ja. So, einer weniger. Feuerball haben mer noch. Wie viel Feuerball haben mer noch? Zwei. So, das war's mit unserm Feuerball. Pyrokinese. Aha, er fallt da runner. So, bringt uns nix. Das is e Sackgasse. Oh Mann. So, turnt der da noch irgendwo rum? Oder is der schon wieder unten? So, bissel a Beute. So, was war das? Da hammer noch so en Wächter. Oh Mann, wie kemmer denn widder da ummi?